Compte à l'envers, compte à l'endroit, compte de travers ou compte tout droit, mes petites histoires peuvent commencer. J'ai vu un petit garçon qui avait le derrière si pointu que lorsqu'il s'asseyait sur un banc, il restait cloué dessus. Moi, j'ai vu une petite fille qui avait les oreilles si longues que, installée au rez-de-chaussée, elle pouvait entendre tout ce qui se disait au 10e étage. Moi, j'ai vu une dame qui avait des boucles d'oreilles si grandes qu'elles touchaient terre, et que la dame restait en l'air à se balancer entre ses boucles. Et son fils, il avait la langue si longue qu'il pouvait sucer la glace que mangeaient ses copains de l'autre côté du boulevard. Moi, j'ai vu un coureur si rapide qu'il arrivait avant d'être parti. Et moi, j'ai vu un monsieur qui avait une barbe si longue que lorsqu'il montait en haut de la tour Eiffel, sa barbe descendait jusqu'à terre, cachant le monument. Et les touristes, venus à Paris exprès pour voir la tour Eiffel, s'écriaient « Oh la barbe, on voit plus la tour Eiffel !» Alice et son parapluie. Il y avait une fois une dame qui s'appelait Alice. Tous les jours, elle prenait son parapluie. Quand il y avait de la pluie, bien sûr, elle prenait son parapluie, mais quand il y avait du soleil, elle prenait aussi son parapluie en disant « Quelquefois, il y a du soleil le matin et de la pluie dans l'après-midi. » Mais elle était très étourdie et elle oubliait son parapluie. Parfois à l'épicerie, parfois à la mairie, parfois à la boucherie. Le lendemain, elle décidait d'aller chercher son parapluie au bureau des objets trouvés. C'est à Paris, dans le 15e arrondissement. Si quelqu'un trouve un objet perdu et le rapporte au commissariat, c'est là-bas qu'on l'envoie. Mais Alice était tellement étourdie que pour aller au 35 rue des Morillons, elle se trompait de métro, de direction, de station, de rue, de numéro ou d'étage. Et le soir, elle disait « Hier, j'ai perdu mon parapluie. Aujourd'hui, j'ai perdu mon temps, perdu ma journée et je n'ai pas trouvé le bureau des objets trouvés. » Et elle rachetait un parapluie qu'elle perdait le lendemain, ce qui fait que tous les 2 jours, elle achetait un nouveau parapluie. Un jour, il y avait un beau soleil, elle prend son parapluie. « C'est pas la peine de prendre ton parapluie, il y a du soleil, » lui dit son mari. « Mais d'ici ce soir, il y aura peut-être de la pluie. D'ici ce soir, tu l'auras perdu. »« Mais non, je le perdrai pas. »« Mais si, tu le perdras. » Et les voilà qui se disputent. À la fin, le mari a dit « Faisons un pari. Qu'est-ce que tu veux que je te donne si ce soir tu as ton parapluie ?»« Je voudrais que tu m'achètes un berceau neuf pour mon bébé. Il a le berceau de son frère. Je voudrais qu'il ait un berceau neuf. »« D'accord, » a dit le mari. « Aujourd'hui, il ne faut pas que j'oublie mon parapluie, se dit Alice. Et pour être sûre de ne pas l'oublier, elle se l'attache au bras avec une ficelle. Et tout le long du chemin, elle répète « Faut pas que j'oublie mon parapluie, faut pas que j'oublie mon parapluie. » Elle va chez l'épicier. « Bonjour monsieur, faut pas que j'oublie mon parapluie. L'épicier, vous me donnerez 3 kilos, faut pas que j'oublie mon parapluie, de pommes de terre, 4 paquets de... Faut pas que j'oublie mon parapluie, spaghettis et 3 bouteilles, faut pas que j'oublie mon parapluie, d'eau minérale s'il vous plaît. Au revoir, messieurs. Faut pas que j'oublie mon parapluie. Messieurs, mesdames, faut pas que j'oublie mon parapluie. » Tout le long du chemin dans le métro, elle répète « Faut pas que j'oublie mon parapluie. Faut pas que j'oublie mon parapluie. » Le soir, elle rentre, le parapluie accroché au bras et elle dit « Tu vois, j'ai gagné mon pari. »« C'est bien, » dit le mari. « Je vais acheter le berceau neuf pour le bébé. »« Mon bébé ! J'ai oublié mon bébé dans le métro. » Heureusement, la voisine était dans le métro. Elle a ramené le bébé, le mari a acheté le berceau et ils ont fait la fête. Compte à l'envers, compte à l'endroit, compte de travers ou compte tout droit, mes petites histoires sont terminées.